Cette émission vous est présentée par Jubilee Insurance. Hey, zot la! Sa bann dimoun dan pop, papa! Pou bann seki pa'nn swiv, mo rezim lasitiasion. Lasemenn dernier, nou finn zwenn nou bann stazier an medsinn. Zot inn zwenn osi le dokter Mantor ek so bra drwat, dokter Mouz. Kiskiz. Wi, be, ale la. Enn semenn inn pase, zordi zot ena zot premie assessment. Fouf. Zot inn konpran? Ale, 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 met play. Bonzour zot tou! Kouma mo ti dir zot, dan lagroup WhatsApp ki nou ena tous ansam la, setadir lagroup WhatsApp ki apel Stazier Lopital, emoji stetoskop, emoji sereng, emoji anbilans, emoji lopital, emoji lakrwa rouz. J'avais dit comme ça, aujourd'hui, on va faire les first aid, plus connu comme les premières aides en française. Mais j'ai une idée là. Dime tes lagel e first aid. Vinde tous anler. Hier, j'ai oublié de vous dire qu'il fallait amener les mannequinats là, hein, pour pouvoir faire des tests, les bous à bous, les tout ça, les massages. Hein, alors, est-ce que vous avez pensé quand même, vous êtes dit, ah, je vais amener les mannequinats, hein, vous, docteur John? Ah. Vous? Bon, pa amenn lezot mannkin, ok, zis sa la, la, me ou kone dan mo fami, tou dimoun ti gabari, mo atann fer 1 met. Ah, li bon, li bon, li bon, li bon, hein? Pena okenn problem avek bann dimoun ki kour. Pa bliye avoy mo nimero ou bann gran garson la, hein? Ale, ou, long fam, c'est où c'est les mannequinats que vous avez amenés là? Li la, se mo kouzin sa, li mannkin dan Lafrik. I've heard people say that Qu'est-ce que c'est? C'est pas paparazzi ici, c'est l'hôpital ici, enfin, qu'est-ce que c'est, bon Dieu? Oh, excuse-moi. Ala, bismillah, dokter. Ale, nou pe sanz mannkin la. To pran sa la, mo pran pou twa, ok? Non, res mwa tann espes poupe, vie sat, ki to krwar to ete, akoz sa to pa achieve nanye, al pa travay, mwa mem mo mannkin, mo bizin donn twa pou mwa. Zame, pey to zafer. Oh! Fo goute. Ok? On va commencer par tester, assess votre longitude, votre latitude, votre... On va gete kiseki pe fer lagel. Les bous à bous, comme on dit dans les françaises, vous êtes les bous à bous. Attention! Prêt? Partir! Non, attends, attends, je vais les faire, je vais les... I've heard. Eh, eh, entends ça? T'es comment? Gade, comment il appelle? C'est quoi son nom, frère, là? Hein? Hein? Kroketia. Kroketia, ki ou pe fer? Non, me mo pa kapav fer bous a bous avek enn dimoun mo pa kone, nou pa aprann konn nou kamarad, sinon mo papa pa pou dakor. Wi, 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 ok, ok, fou, dimoun kapav strese koumsa. Ki nou ti pe fer, nou? Docteur John, comment ça se passe chez votre mannequinat? Ça se passe très bien. Hein? Mannequin pe fer enn tachykardie. Je crois qu'elle va entrer en victime. Enn pa ki zis, li mem mo pa'nn konpran ki li dir sa, kouyon. La plume en bas. Hein? Ki plim ki anba? Non, ça veut dire pen down, ça veut dire c'est fini. Mo papa pa pou dakor. Mo pa kapav fer sa. Nou bann stazier inpe tro kalm, non? Anou gete seki pe arive dan zot latet. Atann, mo al rod mo pistas pou vini. Sonin. À présent, on va connaître c'est qui les meilleurs stagiaires d'aujourd'hui. C'est lui le meilleur stagiaire. Bravo, bravo. Allez, bye bye, c'est tout pour cette semaine. Mari sa dokter la, inn pinn bann tann matlo. Enfin, le bonheur des uns fait le malheur des autres, comme di koze. Mo lespri pe dir mwa sa pou rapros nou bann stazier. Mo espere mo pa pe vann lapo lours avan ler. Pa bliye like ek share sa video la. Ale, nou zwenn.